cuma nyender. Kursinya ngomong, udah capek bos. Terus kursinya patah sendiri. Fauzan, yang berat pikiranmu, bukan badanmu. Baiklah, kita selidiki. Reza, kamu bagian dokumentasi. Ya, kamu saksi ahli. Fauzan, dan kamu tersangka utamanya. Aku terus sih yang disalahin. Oh, ini korban perabotan. Retakannya melengkung. Ini tanda-tanda kursi tanggung beban emosi yang terlalu besar. Kursi tidak kuat menahan curhatan Fauzan. Aku tuh jarang curhat, paling setiap hari. Ada permen karet nempel di bawah kursi. Jangan-jangan ini penyebabnya. Betul, permen karet ini mengubah struktur kursi menjadi tidak stabil. Yakin itu permen karet kamu? Mana ada. Aku kalau makan permen karet sopan. Aku kubur dulu. Kubur permen karet? Kamu pikir itu jenazah? Kenapa ini ribut banget? Kursimu. Nanti siapa yang duduk terakhir? Aku bakal ganti kursinya. Tapi tolong catat, kursinya yang mulai duluan.